Kachinghon Khristo aphan kroirap rap korte lapen ingjir do-an aphan sitame aphrangsi ilitum kachiki Arnam Jisu Khristo amen pen kardom pi pajirlo, kardom. Pini puthot Khristo karjong pen kapere alam angdeng ilitum damthu lonang. Pini nanglitum pen Arnam alam kelang dam rapetji, kacharli dam rapetji aphansi neli apor enlo. Lasi kadokave chethan damde lapen arjuji aphrangsi ilitum aphan eketokpi hastro kangthir alam ilitum porhi dam sinang. Athepi pini nanglitum pen kachethan rapetji neli kehang dam ke lahelo. Karjong anat mek prangtha pusi neli nanglitum pen athepi damlo. Lapen a-text neli ke-en dam abang ke Ephesia angdengpi 5:14. Paul Ephesia asor aphan ketokpi alam pensi pini nanglitum pen charli dam rapetji aphansi neli apor en damlo, labangso apor ahut nanglitum kadokave tame karjong pen plengset pen pini kachethan rapet alam along nanglitum ta hirjume kelongji aphan nanglitum karjuji pen ingdingpo pusi kroilo. Aphrangsi porhi damde ako neli Arnam ardom lang. Hemphu nangphan akero pi parpiklo. Kedamtang ajoine an mesen itum aphan kejokpi pame. Lapen pini apor an sitame mesen akejok kelong aphan nangnong pethelo. Pirthe nang nangphan kekroi arat nangsomar atum an pen isipet akekroi, isipet akangjinso, isipet akanghon kadiya netum long-o isi. Netum pini an tame mesen okpran pen kejok kelong rapet apot nangnong pethelo Arnam. Non apor jo kachinghon nangphan kroi raprap arat atum, nangsomar atum angno neli nangle hastro kangthir alam chethanji. Abangphutin karju atum nang seta karjong pen palam sodun ra Hemphu. Netum karjong anat mek keplang thekji. Karjong anat netum kengkam kechor thekji le pini netum kekroi arat atum aphan ahirjume pitha pusi nangphan hodailo. Pini labangso alam angthun pen netum kachethan ponji. Kachethan karju atum aputhak isipet kerap hirjume kelong rapetji aphan Hemphu Jisu amen pen nangphan nangchordomlo. Amen. Hastro lang dam rapet sinang. Nanglitum pen neli hastro keporhi damji kadokave apharman neli lang dam-ikdetpo, Ephesia angdengpi 5 angdengso 14 along. Lasi pulo, o mek kejang abang mek prangnon, lapen kethitang atum angbong pen thurnon, lapen Khristo nanglithak tur angpo. Hastro keporhi aputhak Arnam ahirjume kadokave along me pedonang. Accha, non ilitum puthot kelang amthu rapetji. Nanglitum pen kachethan damji aphan neli kachongvai dam angthe pen isi pen isi ilitum lang dam rapet lonang. Nangli la kardomvek nangji atheke ilitum Arnam pen isipet kengkam kechor rapetji aphansi pini hastro pen ajok Arnam ilitum aphan perelo. Athe karjong anatthu non ilitum kepaphi hu bason. Karjong anatthu lang damlo pulote itum mek jangklip ason. Karjong mek jangkliplo pulo tangte ilitum Khristo avi pen kenam, Khristo aphan kekroi pen ale pilo ma. Lasi mek kejang pulo tangte ilitum bangphutin la chini, mek kejang ke thangnat te ilitum arvi-e cha chele thekthe. Bonta mek keprang dolo pulote ilitum kopi akesung, kopi phere meme asat itum along dolo ma, dak kadokave ilitum chetheklong dakji. Lapusi non ilitum amek keprang ke kopi aphan pirthe ok amek aphan keprang dam kali, bonta karjong anatthu mek prang sinang. Karjong anatthu jongsi ilitum mek pranglo pulo tangte, ilitum dak ke kephere meme, dak ke pherui do, dak ke sangman do, dak ke keheno, dak ke hutur do, dak ke asat do, ilitum si chinipo, ilitum chere thekpo. Kathang asomar pusi ilitum Khristo avi pen kedamtang atum an ke ilitum mek keprang nangji apotlo pusi pu. Isi lang namthu sinang point isi along. Nangli la kedovek nangji, pima, non ke kopi ahut do ma lake nanglitum chinilo. Nanglitum mek prang keprang nangji ahut nangletanglo. Pima Arnam ilitum aphan kapejokji arni ke aphrang ilitum kekroicheng arni pen apar non tebok muchotlo. Ajo te, jutji dokdoklo. Non the-angji dokdoklo. Tangte ilitum kangting angbong keklem akam an chi-o nang, chi-o lonang, lapen kathe-ang angbong ron kachedanji arisim le che-en lonang. Pini ilitum abangphutin ta aphan Arnam lapusonsi ilitum aphan perelo. Nangli klemvek nangji lapen neli keklemvek nangji akam ke lahelo. Non ke kopi ahut do ma. Non ke kopi ahut do ma pulo tangte ilitum ke nanglitum ilitum chinilo. Nanglitum mek keprang nangji apotlo. Ba ilitum mek keprang nangji apotlo. Karjong anatthu mek keprang nangji apotlo. Pima Arnam ilitum aphan ekapejokji arni apar ilitum kekroi kecheng arni pen pini an non ilitum tebok muchot tanglo pusi pu. Ilitum kekroi cheng ahut ke ilitum ingdei hop ason da ba ingting kuk ason thaklang. Kangting pen kathang chechar purim ason. Adap thang pen pele ason thak ilitum akarjong mek prang chot avela. Bonta non ke kopi ahut ma labangso alam ilitum non chini nangpo. Ilitum kekroi cheng ahut apen apar non ke ilitum akekroi themuchot nangpo. Labangso kekroi themuchot ilitum dak, ilitum kedo, Khristo aphan kekroi rapet atum an. Ilitum labangso kang akathang, kangso kangtin juji dokdoklo. Non the-angji dokdoklo apot tangte ilitum kangting angbong keklem atikam an ilitum non keche-o lonang pusi pu. Paul Ephesia asor aphan labangso alam thanlo. Non ke ilitum kangting angbong keklem kaheno son suri akam an ilitum non keche-o lonang. Bonta non ke ilitum kopi ahut ma pulo tangte kaheno an che-opet bat lapen itum kathang angbong ron kachedanji arisim le ilitum che-en thu lonang pusi Roman aningpi 13, 11 pen 12 lo ilitum aphan thanlo. Ron kachedan kathang, ron kachedanji arisim le ilitum che-en lonang. Tangte ilitum karjong anatthu kangting kuk atovar, karjong kangting kuk atovar pen che-osi karjong anat mek keprang kathang atovar ketheklongji. Kathang anatthu ilitum dambom lonang pu aphansi pini hastro pen ajo ilitum aphan pachinilo. Hini apoint itum langthu sinang. Isaiah aningpi 52 1 pen 2. Isaiah aningpi 52 1 pen 2 along ilitum puthot langdamthulo tangte Bible ilitum aphan kethan, Bible pen ajok itum aphan kapere, Bible pen ajok ilitum aphan ning kapadutchok, kamatha ke meme kamatha dak ajakong kelongji hastro along pensi ilitum longnanglo. Mek prangnon, mek prangnon, O Zion pusi pu. Mek prangnon, mek prangnon, O Zion, Jerusalem arongsopi kedo arat atum an. Nanglitum chipindengnon, nang langmepik ape chipindengnon, O Jerusalem pusi pu. Nangli langmepik aji ape chipindengnon, nangli mesen achethe, mesen akarjong chipindengnon. Nanglitum along ron kachedan ahotur atum kevang, labangso ahotur abang kachere thekji aphan nanglitum chipindengnon pusi pu. Kangthir arongsopi thambak ma, non pen apara ke sunot ke-enji, ke-en-e kangthirthe abang ke labangso ahem kangthir lutlongledetji pusi pu. Tangte ilitum kopi ahutsi kelutlonglo ma pulo tangte, Khristo aphan kekroi arat atum, Khristo aphan kekroithip, Khristo akarjong kedotang, Khristo pen kachepangthirtang, bang arpum isinat Khristo pen kajelangpet. Ilitum ari akeng, ilitum amek anu pen tame Khristo pen kajelangpet, labangso arpum, abang arpum Khristo pen kepa-okrappet, abang arpum si ilitum ke Khristo along arnam angno patebok longchotji pusi pu. Apotsi non ke nanglitum kopi ahut lo ma nangte nangtum non ke kangting ke juji dokdoklo, non kathang nangji aporlo si. Kathang asomar apotsi ilitum ke kathang theklong nangpo, ilitum amek prang nangpo. Kangting an ke jut nanglo, non ke ilitum kathang mek keprang nangji aporlo pusi pu. Nang bang ke kebon longle aduk an che-onon. Atheke keklemtang, nangli keklem lapen neli keklem ke hijimai akam. Arnam aning kedokde, Arnam alam me kachetonte, Arnam aning kedok kehang kachetonte, Arnam me kachepeprekdak, Arnam me kachepehelo, karjong althir aphan kahijim. Hala an ke ilitum longle aduk kebang ham ason thak. Longle aduk kebang ham pen kache-o nangtum abang pen aduk che-onon pusi pu. Labangso aduk che-olo tangte ilitum abang ingthirpo. Thurnon lapen ingninon Jerusalem asor pusi pu. Thurnon lapen nangtum ingninon Jerusalem asor do-an. Non nangtum nangchethok aphanang mate nangchethok kangnangkling, mate hikuli kekok het labangso ari ta nangtum chiphrinon pusi pu. Thura, ingnira nangtum achethok kekok arisim an, akeheno ani phanang an nangtum che-onon pusi pu. Chiphrinon. O Zion arongsopi kedo atum arat atum an pusi pu. Ilitum aphan bondi bondok ason athak, ilitum aphan ikok het ason athaklo, pap pensi ilitum aphan, pap ari pensi ilitum aphan kok hetlo, bonta labangso pap ari an ilitum thura mek prangra che-o lonang, lahei akam an che, akengting akam an che-osi mek keprang nangji aporlo, ilitum aphan ari kekok an kachiphri ji aphansi Arnam ilitum aphan pini ihodai tanglo. Lapen ne kangthir alam nangtum athok athak arsipo. Kangthir alam nangtum athaksi ne nang arsipo. Khristo Jisu amethang Kejut ene pen achethe alang, karjong alang, ilitum abang athak nang-arsipo pusi, ilitum aphan la. Lapen nangtum ingthir-etpo, labangso alang jongsi arsilo tangte, nangtum abang, lapen nangtum aning ingthir-etpo, nangtum aning nangcham-etpo pusi, ilitum aphan ichak. Labangso abang arpum, ne nangtum kahijim amei, kahijim amar an ke lapen nangtum akumlin an pen nangtum ingthirpo, lapen nangtum ingduk longlelo, ardom longlelo, kumlin ke kardom atum an, ilitum pen nangtum kumlin kardom ason thak plangdetpo. Lasi lahai an pen nangtum ingthir-etpo pusi. Lapen ke ne nangtum aning kimi, lapen nangpipo, nangtum aning kimi nangpipo. Lapen nangning arlo akamatha akimi nangthapthupo pusi. Nanglitum aning kimi nangthapthupo, nangtum akeheno kamatha an, lapen nangtum aning kangthirthedet an, nangtum abang arpum kangthirthedet an, nangtum akekroi chepangthirthedet an, nangtum aning, nangtum akamatha an seta kimi nangpinchongpo pusi ilitum aphan nangthan. Tangte korte lapen don marli, kethe keding, hikhok hikhokpi atum, ilitum non ke me keprang nangji apotlo. Karjong anat ilitum kepaphi, karjong pen ilitum kachepahelo, ok aning kehang, kaprek kaprek ane ke, ok ane ale keri. Lapen karjong aphan ilitum kapangting ason athak klemdetlo. Bonta itum ok aning kehang anatthu che-osi, karjong aning kehang anatthu ilitum me keprang lonang pusi pini ilitum aphan hastro pen nang, ilitum aphan nangthandaklo. Kimi thapo lapen me ne nangtum angsi avibong pen, nangtum along angsi avibong nangthapthupo, nangtum abang arpum, nangtum aning arlo pen arlong avibong ensi, nangtum aning arlo angsi avibong nangthapthupo pusi Arnam hastro pen ajok ilitum aphan iperelo. Tangte ilitum non ke kopi apor ahut lo ma pulo tangte, ilitum aphan Arnam nangkechak mepiklo. Non ke kangting jidokdoklo, bonta nangtum me keprang nangpo. Katheng angno jongsi nangtum vanglo tangte, Arnam ilitum aphan lahai ante echaklo. Nangtum aning kimi, kamatha kimi, a-ot kimi, nangtum aphan nangpindengthuji. Lapen apara ta nangtum abang arpum arlo arlong avibong ason athak kangtang aning, lapen nangtum kamatha keheno an pen nangploksi, nangtum aphan angsi avibong nangpipo pusi. Angsi avibong pulo, avibong pulo tangte nanglitum ta chinilo, ba ilitum chini rapetlo. Angsi pulo tangte ladak ingduk sop lapen chepi bihek ot, lapen kachingki me ot, lapen asot dur ot, lapen bang aphan man kipi thek ot, aning kamatha thek. Lahelo angsi avibong. Lake isi kangduknei ahormu pusi ilitum aphan ethanlo. Abangphutin ilitum kamatha kaparsik dam-i me keprang kachelar thekji, ilitum keheno pen kache-o thek ra keme anatthu kengkam chor thekji aphansi pini hastro pen ilitum aphan kepachinilo. Kejutsi neli isi atomo nangtum pen chethan ra rapetji aphan neli ning hang. Kopi apotlo ma pulo tangte ilitum akachelar, ilitum amahang thekme, ilitum akarjong anatthu me keprang. Kosonsi ilitum karjong anatthu me keprang nangji ma, labangso hastro pen ajoksi neli isi hastro pen kelong atomo neli nangtum pen chethan nam ingtung. Inut amonit abang sakori themuchot akam keklem abang inut amonit dolo. Inut asar, inut akethenei abang sakori keklem abang dolo. Alangli chor chirilo, alangli chor ke inglong aso. Mate kapurhi avedet, pirthe ahikha thangnat ta avedet. Lason pirthe ahikha ta komsom. Lapen apotsi, bonsitame Arnam vanraplo, lapen alangli pen chepachorlo pusi pu. Alangli chor lapen alangli penan pen aning chedoklo, aning chingsamlo, osomar inut dolo. Bonsitame aphi aningkan ongdung pen dorap thakrap bomlo, apenan abangke di thenglo tangte duty dampo, apiso aphan hem bitekangpo, osomar pen apiso. Aphi aningkan bang ningkan hini aphi osomar ako inut nangklangthusi, so-arlo banghini nat dolo. So-arlo banghini dolo, apo lapen ape bangphli hemtun isi pen bangphli ahemtunlo. Arnisi abang pulo, ajirpo atum pulo, "Sir, nelitum la staff area nangbong apotsi nelitum ta nangli hem nanglangdunlang. Baido pen ta nangpachinidunlang," pulo. Mate me alangli abangke nangdun nangne. Neli hem ke nangdun nangne. Mentune arni neli abangsi vangpo. Arnivang nivang hukum chohanglo setame alangli abang kroikredetlo. Pi apot ma pulo tangte alangli hem apiso aso atum ke thangta chinine lang lapen gyan kompik lang lapen hem rit kechobuche nangji, Hemri kepachingthur nangji, hemri kepaklang nangji, thangnat ta chinidam kompik lang. Kachini ajak kongkom he kangjang lang. Apotsi alangli kroikredetlo, nanglitum nangdun nangne. Tanong te nelitum abangsi alangli si bak vangthupo pusi pu. Labangso pen apot alanglitum abangsi puthot arni chingvai thulo. Lasi alangli chelanglo hem alangli rok pen mai, kopusi sar atum ne hem vai pu hai ma. Apiso abang lang chinglu le chingthithe, keter ke-er ape chechokche, ri chechokche, aphu chingsokse, jangthu i-e, kaita phu krapjap, abang ter kloi nem ei pong, osomar, achoi ape ri chokpipe, areng inghu ripipe, kaita ter eng masi kedo. Sakori amonit apiso kalidet asonsi alangli cheplanglo pusi pu. Ansi alangli si abang alangliphan pulo thanbom ta kabuji amat avedetlo pusi buji thekthedetlo. Lasi pu kalilo. Alangliphan amek si patheklongpo. Lasi sarpi. Aning thithe pen masi alangli pulo sarpi, pini ke itum le staff atum hem, netum kam klem rapet. Staff atum hem jui damlo na. Apiso abang ta kroi momedetlo. Sarbura nang jongsi lapuson nangponji pulo tangte neke nangdun hai. Nangdunpo. Apini piso keter pen chenglok. Osomar atum aphu phrang phu phrung, ametang ta chingsokse, aklei aklei pen setame pusi dunjuilo. Ansi ha, a-staff atum hem along arnisi lelo. Ba sar atum nanglelo bo kardom pu pen. Ingni damlo, suki pilo, penanso ingni damlo osomar banghini. Apei alongsi akeng alongsi charbak dunruilo. Hem bethe langlo lake bai dolo ma pu kelanglo. Hala sar atum apiso atum te hong nangbar ba, pini ke bai do ta nangdun bo ho pu kardom chipi damlo langprong lo. Sar apiso lo ma la-an bak aser keter. Alanglitum aning alo mathalo. Sar apiso puset ta la-an cheplanglo ma, lason lo ma pusi. Mada alangli ke hem bethe la bang kardom pi ta langle pilo hem bethe si kelang. Kosonsi bang ahem lapuson kecheplang ma, bang kosonsi son ahem do ma pusi kelang. Lasi sa dang amlang nangtum sa juni aphan ne sa dang lang ingni tha. Labangso apor hosi apenan bang mathalo sarpi, dak netum staff ahem, asar ahem lo. Langdam ana ansi hem kom an langdunlo, mil ke-e, thikup ketak alon pijot mil ke-e, alen alen mil kelangdamlo. Ekdom phurdeni staff pen mil ke-e alon kedo soso kali langdamlo. Nang theklonglo ma sarpi, theklonglo. Nangning arong ma arong re, arong. Nangning sampik ma nening sampik. Pini, ne po arni pen ne kedo, ne po kengri kedo pen non nanglong nangdunjui ta. Lapuson kai enjoy longle pin lang pini ansi neli enjoy longlo. Pini ansi neli lason kening kangsam longlo. Lapen ako vangthulo hem arlo ludamlo, a room tin along, room number 1, number 2, number 3 a room ludamsi. Lahei mir kason ason kepi, peri, osomar aphan peri kerimpi, osomar aphan iron pipi, osomar peri, iron pilep pilep karbang, arna pini ne langdam nelo lahei theklonglo ma, theklonglo. Nang theklonglo, pusi nangning ingsamlo ma, ingsomlo. Peri kebi, hem rit kerim keme, kadokave theklonglo, nang chinilo ma pu chinilo. Nangning ingsamlo ma, ingsamlo. Datangte damthu se nang damlo pagohor. Kitchen do damlo, kitchen arlo ta abangke rimvet, bivet, thakvet, kadokave pangthir peme ahem. Rim peme lapen klem peme, pangthir pemet, phule phukong ingtiplan ingtiplan kebi, thekdam longlo, jo. Bai do atum akam lo, nang theklonglo ma, theklonglo. Theklonglo tangte nangning ingsam di, ingsamlo. Tangte damlo na. Alanglitum hong nangbar thusi, alanglitum sa kedangpi apot sa jun tekanglo bai do. Sir, nelitum ako puthot hem chedamthupo. Hem chedamthulo, tovar seding apenan pen chingki chethan pon mai. Pini asonthot kejui dam adim keme, kelang me, ason kejok, kangthir, lapen kanempru, thekdam longlo. Puthot arni alangli penan abang sakori damjuilo. Duty kedam aphi, apiso abang chemathalo, ba tumi ne kedun long ahem. An akeme, an kechok pon ne ta lason klemji. Ansi alangli abang ahem chesaphalo, thikup chetaklo, mir nang-elo. Kadokave abang le osomar aperi chokpilo, methang apini jiso chechoksi, lang chinglulinlo, chu chingsoklo, pang-eleplo. Mir kelong thekdet pusi bong pensi langthaisi, mir esi tibur thak nun ren. Apenan abang ani ves duty pen hem nangchelelo ba, komatsi keklemlo la-an pin akeme. Nelo. Kopusi ningkan arni ne nang lason matha thilo, nang kosonsi nang lason keklem thekserlo. Apenan abang arjulo. Atumi ne sar hem nanglong nangkedun, neli an ketheklong, eme keprang dakpi, la-an kelang alon kedopi, pisi ne klemkledetpo. melo. Nang lapuson kematha thek apot nangphan chorolo. Puthot arni ta lason athak duty damlo. Duty dam aphi abangke alang apenan ape ari anta chokpilaplo. Apelim pi-um kadokave choksi hem mesen na colour nangpilepsi apenan abang hem nangchele ke vitlor. Hem alon dojot bari taklor. Osomar ape ari iron pipisi arvak lep. Amethang apini jiso kadokave choksi iron pilep pilepsi arvaklo. Amethang achu chingsok lep. Clip chepabonsi angtur chepa-ersi pang-e lep. Aningve apenan abang duty pen kevang ahut tovar inghong pemesi pang-e lepsi alangli dolo. Osomar pen achu ingsok lep ingsok lepsi arvi inut ar-e inut nangpo vanglo. Apo abang nanglelo mai. Pini ne ning larphit khangjanglo. Ne mek prang daklo, kopi apotlo ma pulo tangte. Ne piso, ne ongdung hem pen vandet pen. Kilu ki pen kelang meme pen keduk kelang meme pen tel ke-er je man. Ason kave thektik, bonta pini lapuson neli, ne hem along albung along lapuson kechetheklong lapuson keme kechok. Neli kechetheklong apotsi neli mek prang daklo, ning sampiklo. Pini kopi arnamsi neliphan nanglarphitlo ma pusi. Lasi halabangso, arloso ke, halabangso ketheklong pen apotsi, amek prang daklo, aning chelarphitlo. Thik lason athak pini ilitum akekroi. Ilitum Khristo aphan kedeng tame. Ilitum aning ter-englo, ilitum ape ari rakthanglo, ilitum achuklai soilo, ilitum chepangthir thekthedetlo, ilitum asomar aphan nem che-en thekthedetlo, osomar aphan arnam alam chethan thekthedetlo. Bonta, pini ilitum aphan hastro pu ke nangtum karjong anat mek prang non. Karjong amat mek keprang halabangso pi, abangpi le, ketheklong pen, amek ketheklong pen, amek keprang dak ason athaksi. Pini ilitum amek keprang nangji apotlo. Ilitum kachelar nangji apotlo. Ilitum aning kematha kachirlang nangji apotlo. Phi phu arni pen, hako ko pen keklem, kechokche, arnam angno adai kedo hehe akam pen che-ora. Pini karjong anat mek pranglo nang. Karjong anat kengkam chejorlo nang pusi. Pini ilitum aphan hastro pen ajok ipachinilo don atum. Pini itum api apo asomar, ilitum asomar atum sitame, methang methang asomar aphan tame arnam alam pen pere nangpo, arnam alam pen mek peprang nangpo, amek ingpu nangpo, karjong nangthir alam kepaklong pemeji aphan, aning arlo karjong alam pelu nangpo. Apei aphan, apo aphan, Christian hemtun peplang peme nangpo. Christian hemtun pen te komatlo ma duty pulo tangte, apo lapen apei si Christian hemtun atiri pilo, po pen ajoksi, mesen atovar thanponsi, apiso abang, kilu abang ta, amek prang daklo, karjong anatthu keme, ketheklong, kechok ketheklong, kangthir, kanempru, ketheklong pen apot, alangli ning kachelarphit. Jonivet aning kelarphit ason athak, pini ilitum aning kematha ajok ta chelarphit ra, pini ilitum karjong aphan dimsi pilo nang, karjong aphan papang-ilo nang, karjong aphan aman chipilo nang, kekroi anatthu pangtui ponbomlo nang don marli atum. Pini neli nanglitum pen la-ansi chethan apotlo. Kachethan tang an alam pen apot arnam hirjume kadokave along tame pidun nang. Non neli arnam ardom lang. Theparpik netum kachiki Arnam Hemphu Jisu nangphan akero piparpiklo po jo pini. Karjong anat mek keprang alam netum chinghon nangphan kroi rapet akorte angjir atum pen chethan longlo. Kachethan tang pen apot anuttin kekroi atum mek prangpo lapen kekroi atum an lapusonsi kengkam chejorpo, kekroi atum an lasonsi netum aning chelar thekpo, kaheno aning pen an che-osi keme aning kematha, ot keme, adul keme, kematha keme, lason prangpo pusi netum kroilopo. Lasi kachethan tang an kajudun long apei apo amumar hikhok hikhok pi atum pirthe dang kekroi rapet Khristo sangho arat atum an. Pini itum aning kachelar thekji aphan le nang sining song pen abahar jimen anpo. Nang kadokave kachethan tang an pen apot, nang pen akerap hirjume kelong rapet jisi, itum apap pen pejok den, itum Hemphu Jisu amen pen aphan chordom. Amen.